Tere hommikust! No nii, nüüd ma siis olen jälle teel Dünosse. Mida me seal täna dünotame? No, kui me praegu siin juba taustaks vaatame, siis päike on juba kõrgel ja lumi on ära sulanud, 7 kraadi on sooja ja ilmselgelt hakkavad need võidusõiduautod ükshaaval saabuma. Ja täna on siis Kareli kord, kes siis alustab üle pika aja jälle võidusõidukarjääri ja on oma driftiauto pealt tolmu maha pühkinud ja seal väiksed muudatused teinud ja siis on aeg seadesse panna ja kohe-kohe ka testima minna, nii et sõidan sinna Düno ette ära ja siis vaatame, mis mees räägib, mida ta seal auto juures muutnud on ja mis plaanid üldse selleks aastaks mehel siin ette võetud, nii et kohe on kohal. Tere hommikust! Tere hommikut! Praegu ma vaatan, ta näeb päris sara välja ju alles. Sara või? Välimus on petlik, süda ja tehnika on tähtis. On jah? Muidugi. No jah. Tehnika võrda ja siis... Ma mõtlesin, et siin on juba mingid kuradi disainid, möllud, värgid. Enne ikka tehnika ja siis vaatame, palju jääb krõbisevad. Kas tasub, jah? Kas lähevad vanad paneelid või uued? No tegelikult on meil üllatused, siin tuleb Kevlarit ja asja ka. Carbon Kevlarit. Uksed ja need paneelid olid nii kehad, et siin läbi selle Soome tutvuste, vaata, mis teie auto, te ehitate ka seda. Jah, tulid need paneelid. Madis tegi endale ägedad paneelid ja siis siin saime kaubale, tead, et siis tuli targem juba teha nagu Kevlarist kui fiibrist. Kergem. Kuule, aga ma tegin väikse sissejuhatuse ja ma jätsin selle osa sulle, et mis siis see aasta plaan on. Mis mees teeb? Me rääkisime mootori kõrval põgusalt, aga ikka läheb sõiduks. No ikka sõidame, võtame siis, proovime sõita 2 seda meistrite sarja või. Eesti oma siis nagu ikka on ju. Ja siis on net siis lisaks või. See on Nord Europe või kuidas kutsuvad seda? Okay. Mis maad seal on? Poolad, Lätid, Leedud? Ei ole, see ongi see Soome, Rootsi, ongi Riia ja Eesti. Ehk selles mõttes 4 etappi on netsi. Ja siis, kui tähtede seis on õige, siis võib-olla saab Riia Driftmastersi wildcardina ka kaasa sõita, nii et sinna on nagu 3 varianti pääseda. Üks on siis läbi Driftmastersi enda korralduse, kuhu ma tegin avalduse. Siis on läbi Riia Eline, kes saab ka otsustada mingil määral, kes saab sõita. Ja siis on 3. variant ongi Riia Grand Openi võitja saabki wildcardi ka. Ühesõnaga, viimane versioon on nagu vaja ära teha siis igaks juhuks. See on nagu, ma ei ütle, et kõige lihtsam on, aga see oleks nagu see on nagu kindlam variant. Kõige tõenäolisem. Ma tõenäoliselt ei tea, eks seal on paljud sõitjad tulevad seda jahtima tegelikult. Aga ma ei tea. Mis sa muutsid? Mis me muutsime? Wastegate'i muutsime ära nüüd, vaata selle tavalise seene peale vakuumi pealt juhitavaks. Ma mõtlesin seda, et vaata, kuna tal oli juba eelnevad aastad olid see backpressor oli tegelikult ju raju. Et nüüd on, mis vedru saigi sinna sisse, mis sa panid? No see, vaata, ma alguses panin kangema, nüüd on 1, 2, 1, 3 või? Okei, et mul on vedrud kaasas ka. Idee poolest on niimoodi, et vedru rõhust 2 korda saab siis boosti, kui on kõik hästi. Kui meil on ekstreemne vastusurve, siis võib see olla madalam. Siis tuleb kange vedru panna või läbi pahaks? No seda näeb, et kõigepealt vaatame üles, tegelikult kui sa kange vedru paned, siis on ka oht, et hakkab meil spaigid tekkima, sest et see ei ole enam liblikas, vaid see on ujuv asi. Aga vaatame, selles mõttes me oleme vaata, kui varakult Dünos ju täna on märts 24 või? 7 kraadi sooja. Ja kui see tõesti on nagu nii paha, siis me saame selle summutisüsteemi tegelikult kuidagi moodi ümber ehitada, aga siis allapoole ja midagi teha, kas uue kolde jõuab tellida. Kolle ei olegi nii hull teema, kui kuuma pool ma kahtlustan. Ma ütlegi see välja aske kolle või? Ei, turbo kuuma pool. Aga see on nagu maksimum 1.05, siis on selle turbo puhul. Siis peaks turbot vahetama, et saada veel suurem koda. No aga vaatame ennem ära, ärme hakka kohe hullama ja mõtlema ette, muretsema. Vaatame. Me oleme selle autoga sõitnud juba ju. Ja selles mõttes seast võiks nagu vaata selle Spice'ima tuunime teha, veel Spice'ima äkki või? Ei no eelmine kord oli ikka Spice'i, kui sul... Kui meil oli ikkagi vastusurve oli üle 2 barri kõvasti, mida sa Spice'i... Ei, ma mõtlen, et nagu
nagu jõumoolest veel spicy. No ise läksid ju kütusega ju natuke tagasi ju. Puhta etanoli pealt läksid ikkagi E85 peale, et kui me saame samasse kanti, ma olen juba õnnelik, et vaatame kõigepealt üle, kuidas ta reageerib. No ja ma ütlengi, et nagu vaadates Reilini sõite ja logisid kõik, et kui ta sealt käima läks, ega siis oli putra nagu palju. Ma ei ütleks, et vähe oli jõld, jah. Pigem võib-olla isegi oli, et natuke nagu see ratas läks nagu liiga kiiresti ringi isegi. Nüüd sa saad ülekannetega mängida. Jah, nüüd on Winters. Winters on all. Või tähendab Bulldog, ma ütlen valesti kuulda. Bulldog, jah. Bulldog on see, jah. Ja siis täna me panime sulle siia kõige pikema ülekande, mis meil on, mingi 208 või 210 ja kõige suuremad rattad, mis Dünosse siis on. No jah, et pidamine oleks hea ja samas saaks pikalt lasta, eks? Jah. Kiiendaga siis peaks saama ikka pikalt tõmmata neist. Kuule, aga võtame maha. Nii, lähme. No lähme. Saad gaasi. Pane natuke gaasi. No jah, see tahab näppimist saada. Tahab jah. Oli plaan, et me ei riku ära seda VE tabelit, volumeetrika FNC tabelit ära, et kui üks hetk tuleb tunne, et tahaks ikka seda E100 kütust kasutada, siis baas on olemas, et teen siin korrektsioonitabelitega enam-vähem kõik korda. Ja nüüd tõmbasime selle boosti solenoidil pistiku lahti ja kui mootor tundub, et juba hakkab soojaks saama, õli ka, et teen esimesed tõmbed, vaatame, kuidas käitub, kuidas toimetab. Päris raju. Ai, sa raksakas. No vedru pealt juba teeb hobu jõudu. 1,2 barri. Juba põhimõtteliselt 600 ratast. Aga jah, sätime edasi. Vaatame, näitan teile ka. Kurat, mulle meeldib Altechi tuunida, see on ikka lõbus. Paneme solenoidi külge. Aitab sellest väiksest rõhust või? No põhimõtteliselt 600 ratast on sul see olemas, kui vedru pealt sõita. Vedru pealt, aga on normaalne, ta ei spaigi praegu või? Näiteks, et ta ei hinga ära või? Vaag või? Ei, selle rõhuga on kõik jumal kõik korras. Aga see tähendab, kui ta madalaga töötab, siis tegelikult on... Vaata, kus me jõu kätte saime, 3,5 tonni peal on põhimõtteliselt puust olemas, kui tegelikult... Päris hullu. See on põhimõtteliselt mingi 700 pööret varem kui ennem. Nüüd on huvitav, aga millest see siis tuleb? See ei saa olla Wintersist enam. Aga see vaagisüsteem on äkki ikkagi nii parem siis? No praegu igal juhul puust tuleb varem kui ennem. Nii et panen pistiku külge tagasi? Sest põhimõtteliselt tõin ju Düno koormuse 1000 pööret varasemaks. Okay. Ja võtab korraks kinni ja läheb reis. Et ennem sellist pulli ei olnud. No äge reis. No, aga pane pistik külge ja siis ma hakkan sättima. Nüüd hakkan boosti tegema. Mul on siis tehtud põhimõtteliselt, vaatame kohe. Siin on, ta keerab minu poole muidugi, ma näinud keeran ringi. Siin on 1, 2, 3, 4 boosti seadet. Tegelikult on siis see, jah. Ja vaatame, mis teeb.
vanasid on. Ikka uued küünlad pannakse uuel mootorile. Ainult kuradi 3 etappi sõitnud Ei, jälle. no see ei loe. 7 lähevad halvaks. Ei, maha peale võtmisega juba võib mikropraod tekkida, kulumised, esiteks on meil pents on siin sees olnud, kõik siuksed asjad. Et igal juhul praegu hetkel jätab vahele, jah. Eelistan maratoni. Uuri ja see vahe väiksemaks teha ja Ühed võtnud, jah. siin vahele jätmine on konkreetselt siin Max Vändalas teeb ja selle jõuga ei tohiks midagi veel olla. No vaatasime siin, et logi järgi, et kuhu kohta, mis silinder kaob, et kuna varuküünlad tal ei ole Karelil kaasas, siis ma vaatan siin, et number 2 silinder jätab vahele. Noh, siin Vändalas siin, mis meil siis on siin, 6000 pööret ja 5000 pööret ja siis number 3 ka teeb siin jõnkse, et põhimõtteliselt 2 küünalt jätab vahele ja siis on hea vaadata ja lõpus ka ennem piire, et on kaob siin see number 3 ära. Nii et siit on hea tuvastada, millise silindriga sul probleem on ja kuna tal on ühed vanad küünlad veel on varuks, siis võtab sealt komplektist ühe küünla, vahetab need 2 tükki ära, kus meil siin jõnk oli ja siis proovime uuesti, et kas ärkab ellu. No, vana küünlamees. Vana küünlamees. Säästuprojekt. No oli nagu meeles ja ei olnud ka. Vaata, keda töörista selle hoidja me tegime siin. Ja. Töötab. Natukene siia peaks servat tegema. Jah, muidu kaob ära. Eriti praktiline. No ei tea, jah. Kuidagi nagu oli mingi hetk meeles, siis mõtlesime, et kurat, need on ju pool aastat, või need on 2-3 etappi sõitnud, aga nüüd on võib-olla siin töristatud edasi-tagasi. Muidugi, külmkäivitusi tehtud, kütussegu pole paigas olnud. Nüüd on ütleme niimoodi, et nüüd on ka E85, kus on kütus sees, mis aitab tal paremini tahmata. Mis see kätte küünnud? Võta selle. Väikse narre pikendus tavaliselt. See on olemas magnet? Ei, ta ei ole magnet, ta läheb ilusti sinna opsti sisse ja siis saad nagu pool külge ees välja tõmmata. Väikse, see mõtled otsa? Jah, sellega jumala hea tõmmata. Paned nagu pingesse. Villeri lifehack või? See on, töötab. Töötab, jah? Ops, nüüd läks täitsa valesse kohta. Sa pead lihtsalt seda lõpuni tõmbama õige nurga all. Eks ta tuleb. Eks ta on soe ka natuke, ma ei taha teda kätte võtta, vaata. Ja. Võta teise käega nüüd kinni. Võta ise. Kui tugev oled, näita. Aga küünla pealt näed midagi? Ei, siit ei näe. Anna, ma vaatan teda korraks. Teine läks nüüd valesse auku. Siin võiks teha isegi vahet võib-olla väiksemaks, aga näita, mis küünlad sul reaalselt kaasas. Üks, oota, kus see on? Meil on vanad, aga... See teema, et lihtsalt, et kui sa maha peale siin tekivad need porselanid ja sisse väiksed mikromõrad asjad. Muidu on sama mark. Sama mark, kõik on sama. Paneme selle kätkise siia. Soe. Aga siin on küünlavahe väikse, suurem ei ole või? Ei, minu arust me ei muutnud neid, need jäid nii, nagu need olid. Ma tulen vaatan korra seda, mul on seal üks lifehack veel. Kisti kedagi mul seal. See on seal katte all või? Ja muud moodi kättesegu magnetiga. Ma olen too bremsigast magnet. Too kõrvalt boksist. Jah. Mis jõuga kinni käib? Nii et küünalukk käib välja klõks. Klõps, jah. Nii, saaks seal ühe võtta kuidagi. Selle jaoks on vaja magnetit. Küsi magnetit kõrvalt, jah. Saab kätte. Ma vaatan, mis see meil praegu hetkel siin 1,6 barriga korraks paigib sealt alguses, aga 1,6 barriga on meil 660 kandis. Graafik näeb ilus välja, pööre on praegu madal ja siis vaatame, mis ta toodab, kui küünlad hakkavad ka tööle. Nii et lootust on, et sealt tuleb juurde veel. Teine häda nüüd on ristida siin. Naabrid kevade lõhna peale kohale. No ikka ei ole hakanud sõitma. Ei ole, jah, ei lähe käima. Tundub, et ma arvan, et su rong on juba läinud. Võib-olla küll. Sul on habe varsti hall ja sa ei sõida enam kuhugi. See nii juhtub, et kui liiga kaua pausitad, siis... Gaasilt maha tuleks liiga kauaks. Ja, see tagumik enam ära härjuna. No jah. Keskpäraselt ja hobikorras midagi sõita on lahe. Ma arvan, et seda võib ikka teha. Aga võitmiseks on nagu juba vaja. Koputa selle ka või las olla? Koputame.
Koputa ise, mina ei julge. No hoia korra seda, ma koputan. Üller näita. Sellise asjaga ei saa koputada. Küünalt ennast ei tohi koputada, koputame elektroodi. Praegust teeme siin silma ja kõrva järgi asju. Vaata, mul on nüüd prillid ees, ma nüüd näen ka, mis ma teen. Niimoodi tehaksegi vahesid, jah? Jah, 0,5. Ahah, selge. Noh, saab hakkama küll. 0,5, jah? Aga mis siis kokku läheb? Kokku täitsa paned, siis polegi sädet. No ma ütlen sulle ausalt, et kui me sõitsime oma autoga, träägi autoga, siis sõitsime, siis meie küünla vahed olid 0,2. 0,2? Jah. Muidu puhub leegi ära või? 0,3-ga sai veel 2+1000 hobujõuda, kui tahtsid üle lasta, siis oli vaja 0,2 peal panna lihtsalt ja et ta süütaks. Küll olid ägedad süütusüsteemid ja asjad 16 volti, aga noh, midagi pole teha. Aga kurat. 0,2-0,3-ga kadusid ära need probleemid ja misfire on üks päris halb asi, kui sul on silindri survet, mingi 500 hobujõuda per silinder ja seal toimub niisugune ebakorrapärane käimine. See on seal pahandus tuleb ruttu. Okei. Nojah. Noh, vaatab, nüüd näeb siit kapoti alt ka, mis muudetud on. Siin on ikka torn on püsti pandud. Torn on püsti pandud. Aga seda kriipi või spaiki, mis see on? No see on niisugust lainetamist on. Kinnipüüdmine on keeruline praegu olnud. Aga ma alles mitte midagi hullu või? No lepime kokku, et anna mulle veitsa aega. Mul oli praegu misfire. Ja ma ütlen, et see probleemiks ei saa see. Me ei tea seda. Ei tea veel või? Oota. Mul ei ole. No problem. Kui ma saan lainest lahti, siis ma ütlen sulle, et kõik on hästi. Okei. No küll, ma usun sinusse. Kus see ukse ära lõhkusid? No see on reilin lõhkus, kurat. Uued uksed tulevad, ilusad. Ja seda me rääkisime jah, aga võtsin, et kui niisugust vigastust pole näinudki. Eks ta saab uue jooksul peksa. Leppisin mehed kokku, et tuleb, kuradi paneb auto võistlus valmis, tuleb siia, aga tuli niisuguse saraga läks. Ma just rääkisin talle. Mis sara? See on nagu kuradi hooaja läbi sõitnud viimane, mis järgi ei. Välimine ilu ei ole tähtis. Dünos, mida ma näitan siin Dünos vaatajatele, tuhandetele vaatajatele? Numbreid ja tabeleid ja mis sul seal arvutis on, seda näitad. Okei. Keskendume siis numbritel. Seekord küll. Ilu tuleb 6 pärast. No nii. No põhimõtteliselt küünalde vahetusega, 2 küünla vahetusega tuli 47 hobujõudu. Ja ikkagi meil on nüüd järgmised küünlad, mis jätavad vahele, on siis 4. ja 6. Põhimõtteliselt me vahetame kõik küünlad välja, teeme vahed väiksemaks ja saame nad kõik ühe joone peale tagasi, nii nagu oli väikse boostiga. Praegu lihtsalt on ikka päris halb. Meil on piir käes. Piir on käes, jah? Ja see 768 on see lagi, mida ta teeb rattast, aga meil on lihtsalt 1000 newtonmeetrit tagarattast, mis on ülikõva. Ma arvan, et kui me jahutame rehvid maha, et nad üldse järgi lõpus ei anna, siis me saame ülevalt veidike tõusma, aga vaata, kus me saame nüüd sirge joone. Et see auto on sõidetav nagu hästi, see on nagu hea. See on väga hästi sõidetav auto. Aga mis meie eelmine aasta oli 800 alla samamoodi natukene? Jaa, ta oligi 780 niimoodi. Sinna nahka isegi väga palju ei läinud. Aga lihtsalt mismoodi, ma näitan pärast, milline ennem oli graafik enne. Nüüd on alt otsast ja nüüd on põhimõtteliselt driftimeeste unistus. Nagu V8. Alt peab tulema ja siis läheb. Ma nüüd teeks seda antiläägid ja kõik asjad korda. Ma kütust ka juurde. Pane jah.
Räägin natuke sellest Freshairist siis lähemalt. Freshair antilääg on siis ju teadaolevalt selline antiläägisüsteem, kus mootorist läbi energiat ei saada. See tähendab seda, et segusiiber pannakse 100% kinni ja ainuke õhk tuleb siis sisselaske torustikust mööda, siibrist mööda ja läheb siis spetsiaalsesse klappi, mis on seal mootoril seal all peidus. Ja see omakorda siis toidab väljalaske kollektorit värske õhuga ja mina lasen piustitel voolata, katkestan süüdet ja piusteid erinevas järjekorras ja keeran süüdet hilisemaks ja nii tekib väljalaske torustikus ütleme siis põlemine, mis omakorda toodab siis turborõhku. Aga nüüd sellel aastal ma otsustasin, et Altechil on niisugune äge funktsioon, et kombineerime natuke seda tavalise siis antiläägiga ja ma avan alguses ka korraks segusiibrit või siis ei pane ta täiesti kinni ja seda ma saan siis rotator nupuga veel reguleerida, kui palju ta kinni paneb seda või avab. Ja luban mõned sekundid teha energiat väljalaskesse ja siis paneme segusiibri kinni ja võtame siis Freshairiga üle selle asja, nii et hetkel koha peal testides kõik ilusti toimis. Ääle järgi ka kõik oli ilus, raju, kuidas ta raja peal toimib, seda näeb üsna pea juba esimestest testides, nii et võib-olla siis Karel ise saab siis natuke oma kanali peal rohkem rääkida, kuidas siis tunne on. Aga hakkame siis testima siis seda crankcase ventiili, et ta nii palju ei imeks meile ülevalt puhast õhku, vaid võtaks siis karterist alt seda heitgaasi vähemaks ja kolvil vastusurvet vähemaks siis ühetame ja siis omakorda see peaks siis tootma hobujõudu, aga kas toodab, seda näeme kohe. No minu arust läks kõik väga hästi. Saime natuke teadust teha. Vaatan, et ta jälgib su nägu ka. Saime natuke teadust teha ja saime natuke targemaks. Jõudu kui sellist me juurde tegelikult ei saanud. No see oli teada, et kaotame, aga kui palju? Ja turbo oli ju teada, et see on ju max out juba eelmine kord ära testitud on ju, ja nüüd on meil E98 tavaline tanklakütus. No, ta ei ole nii tavaline, aga jah. No sisuliselt on. Ja ma kohe keeran kaamera ringi ja siis hakkame võrdlema siin, mis me siit saime, mis ei saanud. Praegu ta jälgib mu nägu, ma ei saa kohe kruttida, et siin tuleb väike mode teha ja siis sa hoia kaamerat. Ma siis vaatan. Põhimõtteliselt me alustasime vedru pealt ja vedru pealt me saime põhimõtteliselt
600 ratast, see on siis 1,1-1,2 barri on ju. Siin kuskil meil siin 600 juures ta enam-vähem 592. Aga mida me teada saime, on see, et ta tõesti ärkab varakult. Meil on 3500 peal juba puust olemas juba dünos, on ju, mis on väga hea. Ja nüüd, kui me tahtsime 2 barri, siis oli 4 barri juures või 4000 pöörde peal. Nii et selles mõttes kõik on väga okei. Nüüd peame lihtsalt otsima ühe vana tõmbe üles, mis meil oli siis... ma teen endale pildi ka, sest et mälestuseks, tegelikult on ju aju vaba. Vaadake pilti, mis Instagram sul on, sa võid ütlema. Ma mul Instagrami pilti pole teinudki. Tee endast pilti, graafiku kõrval juba. Oota. Selfie. Teeme siis niimoodi ja siis ma teen niimoodi. Oot. Kuidas käib sotsiaalmeedia? Niimoodi käib sotsiaalmeedia. Ühesõnaga. Vana graafik on ka nüüd välja otsitud. Ma näitan. Vaata nüüd siia. Me otsisime vana graafiku välja, ma loodan, et see siit on näha. Minu video pildi pealt ma näen, et see on ilusti näha. See on nüüd siis see graafik, mis meil täna on. See on Newtonmeeter. Tuleb oluliselt varem. Jõud tuleb oluliselt varem. Ja üleval me lihtsalt lasime pöördega seekord kaugemale, sest Karel ütles, et võib lasta juurde. Ja natuke sai seda katsetatud. Jõudu üleval otsas juurde ei teki, küll kukub, aga mida me panime tähele, et me oleme eelmine kord jõudnud põhimõtteliselt sama turborõhuni, ainult et ta ärkas oluliselt laisemalt. Näed? See on huvitav, jah? No ta üldse ei ärkanud nagu alt võrreldes sellega, mis praegu... See hele on praegu, ja see oli vana. Ja see on ka tänane. Turbo on sama, ainult mida te muutsite on Westgate, mootor käis hoolduses. Ja seade poolest ma ütlesin, ma võtsin esimest korda panin dünosse, kopeerisin eelmise aasta loadi andmed, et millal ma hakkasin koormama mootorit ja ta käis sealt üle nagu mootoril läks 200 hobööde rohkem või väänetan ja siis ma hakkasin alt rohkem, sain rohkem loadida, ta ei surnud ära ja kohe tootis ka siia boost'i ja ma tean seda, et raja peal ka siia ei tootnud. Ei teagi, kas nüüd siis mootor on sisse töötanud ennast, lahti käinud või? Ennem oli nii tuuga. Nii tihe oli enne. Kaspari, kes küsime, mis ennem tegid, pani kõedi. Otsa Simmer oli tuuga. Või siis on ikkagi see mingi vana hea tõde, et see liblika Westgate ikkagi kuidagi moodi, ma ei tea. Ei hoid kinni või? Aga logide alusel ta oli kinni. No oli, jah. Oli kinni. See seene on võib-olla parem, et see lükkab ennast, no ma ei kujuta ette. Mida te muutsite Westgate'i enda torude kujus? Jah, toru on ka teistmoodi. Teistmoodi, jah. Et see ülemine toru läheb nüüd otse, eks ju, kurvi pealt läheb laugelt sisse, ennem läks risti, on ju? Ei läinud, enne läks ka laugelt, samamoodi, alt poolt lihtsalt. Kõvasti alt poolt. Okei, 8-gaas on kuumem veel, on ju, ja kui kuumem 8-gaas tahab rohkem tavast ruumi saada, aga okei, aga mis te veel muutsite? No kütus ja Bulldog. Kuule, aga äkki see Alexela kütus on nii äge. Mina seda reklaamida ei saa öelda. Mina ei ole Alexelast midagi võtnud. Mul on terminali kütus. Sul on terminali kütus. Terminali diisel on see, segatud bensiiniga. No, terminali diisel toodab küll. Pärast on siuke poleemika nagu ausalt. Ei, Alexela veel pead ära piiksutama, välja lõikama. Kuule, mina võin ju rääkida. Sina oma kanalis võib-olla hoia tagasi. Aga näed, selge on see. Et ennem oli meil 789 ratast, ta tegi vaata selle väikse spaigi siia üles, see ei mängi rolli. Kui me selle koha võtame, siis on ta täpselt sama. 766 tegi meil järjest kogu aeg ilma probleemideta. Nüüd on Newtonmeetrit oluliselt rohkem ja ta on varasem. Nüüd on, põhimõtteliselt me saime 989-90 ratta Newtonit. Aga päriselt, kui nüüd ilma naljata, kütuse vahe, kas saab olla loogiline see kütusest tulenev vahe? Just kui 100 peaks olema ju see ultimate. Kas sa seda tead, et eelmine aasta oli põhimõtteliselt kõikidel minu tuunitud autodel kütustega probleem. Kõikidel oli paagis, kanistrites, pihustites suured kollid ja need kütust tulevad enamus kõik ühest kohast. Kes, kus need ladustab ja meil oli träägis palju probleeme, oli driftis palju probleeme, oli tänavaautodel palju probleeme ja need kanistrid olid kõik ühesugused, kas nad olid siukest kristalli täis ja pihustite seest tuli kõigil siuke nagu tatikoll välja.
et see peab olema üks võimalustest, et äkki see tõesti oli kehva, sest praegu hetkel ma sain süütenurka juurde keerata võrreldes selle E100-ga, mis vanasti oli, kujutad see ette? Aga kui nüüd mõelda, et mis need ralliautod sõidavad, kui see rallikütus võtta, seal oktaan, mis asi see on? Nad reeglina sõidavad 102 oktaaniga, see on apnik sees, on ju, see on turbomootorid, on ju, kui me räägime turbomootoritest. Kui täna siin katsetada võib-olla kunagi või? No siis sellele mitte mingist mõtet, sa annad siit 100 hobujõudu ära. Jällegi ikkagi, jah? Okay. Kui sa 100 jõudu ära ei anna, siis 100 newtonmeetrit annad kohe kindlasti ära, et noh, seda sul on vaja. Ei no põnev jah, vaata nüüd ongi see, et nagu muutused ei olnud nii drastilised, et siuke vahe tuleks sisse, aga sobib selles mõttes, kõik on ju parem. Vähemalt ei läinud sitemaks. et kui me oleks praegu siin ja mõtleks, kurat, kuhu see algus kadus, on ju. Et oleks vastupidi, siis oleks pahandus. Hämming oli ikkagi, noh, et me saime vaata nüüd siia. Arvuta nüüd ära, kui pikalt sa saad lasta, et kui meil on 8500, on ju, noh, ta natuke varem piirab ja ennem seda hakkab süüdet hilisemaks keerama, et ta püüda seda on ju kohta. Aga noh, praegu rehv läheb suuremaks ka, sutsu võib-olla lõpust puudu. Vaata nüüd seda newtonmeetrit. 5000 pööret korraks. Vaata seda newtonmeetri ala nagu. Tegelikult reaalsus on see teema, et sul on üle 800 newtoni ratast on 4 tonni peal olemas. Ja sul on 8000 peal täpselt sama palju newtonmeetrit. 8000 peal, jah? On ju? Jah, jah. No vaata, siin on täpselt sama palju kuradi, noh okei, no siin on, okei, ma valitsin vale joone, aga no 200 kaob ära. 200 kaob ära, no see ei tohiks, jah, kui seal no see pole V8. Käib juba ratas ringi. Ma tahtsin hobujõust rääkida, tegelikult hobujõud on nagu... Drifti mõistis võib-olla isegi, ma mõtlen, et tegelikult on kaval, kui natuke jõud ära lõpuks kaob, siis peaks hakkama grippi nagu juurde tulema. Et sul rattakiirus ei ole see raju, vaid et ta nagu ühtlustub vaata auto selle gripiga ja siis ta tegelikult kinni seal, mäletad? No see oli huvitav, jah. Ta tegi teistsugust häält, jah. Aga ma ei tea, kas nagu... Aga autost aru ei saa, et ta nagu... noh, ma ei tea. Aga siis ei olnud sellel autol nii palju gripi käsul, vaata. Nüüd sul on... Me võime selle testi teha. Mine sellega rajale, testime. Kui tundub, et ta on liiga lahtine üleval otsas, no lihtsalt sul on kontrollimatult kuradi pidamatus, on ju. Siis teeme selle triki. Kas proovime süütega, proovime siibriga, proovime boost'i, mille iganes me proovime, aga kas sellest on abi, et äkki ta kuradi... tuleb sealt august paremini välja. No võib-olla seal on mingi tõepõhja, aga ennem tuleks rehvist autost maksimumgripp välja võtta ja siis, kui ta üle käib, siis tuleks võtta maha. Et kui sa pedaaliga enam ei suuda maha võtta. No põnev, suured tänud Villerile ja loodame, et see aeg rohkem siia tulema ei pea. Tahaks tulla, aga ei taha tulla ka. Ma nii optimist ei oleks. Ma pole ühtegi aastat nii läinud, et poleks mitu korda käinud. Ei, no okei, lihtsalt toe keskel tuleme, kontrollime, et kõik on olemas jällegi. Seda küll, hoiame kepsud sees ja siis ei ole vaja. Yeah. Siit on hea kokku võtta. Hoiame kepsud mootoris ja tagumiku raja peal, et ei peaks siia mingit massiivset kereremonti hakkama tegema peale esimest testi. Ja küll siis seda lõbu jätkub. Teie mingi subscribe, like ja mingi vaadake Kareli, ütleme siis seriaalis on ka võib-olla teise nurga all need asjad, aga... Ma nägin, kus see tuli. Aga saate midagi uut teada. Olge tublid, tšau. Õliradikama. Ja ülemine. Küll on endale mikrofon külles ja muudkui möliseb seda kuradi mulle siia sisse.